Bismillahirrahmanirrahim. Leq sopoq waktu Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melinggih teiring isiq para sahabat-sahabat saq araq leq Muhajirin, dari golongan Muhajirin dan Ansor. Ketika niki muq dateng jamaah dari lueq kancen dengan Yahudi. Ape unin dengan Yahudi niki dateng, ie mendateng metepesilaq siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melinggih. Suruq melinggih dengan Yahudi nike. Wah saq melinggih, mun beruni dengan Yahudi nike, "Ya Muhammad, inna nas'aluka an kalimatin a'tahunna Allah Ta'ala li Musa ibnu Imran." Wahai Muhammad, kedatengan seni selapuq niki ye kelete beketuan jok kamu, jok pelinggih Muhammad. Ye kelete beketuan tentang beberapa kalimat, saq kalimat nike ye tican untuk Nabi Musa bin Imran. "La yu'tiha illa nabiyyan mursalan aw malakan muqarraban." Ndeq naraq dengan tican niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali dengan saq jari rasul atau malaikat yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ndaraq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali nabi rasul, kecuali para malaikat yang dekat kepada Allah. Napi basen Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena lamun dengan jari nabi niki sudah mantep, sudah ndeq naraq ye raguang jari jawaban. Lamun ragu nunah jok Allah Ta'ala, dateng malaikat Jibril bin wahyu. Napi basen? Jari, coba, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salu." Ie pun bebase Nabi, "Aoq aneh, ketuan, baik ape saq milem ketuan," basen Nabi. Ie pun beketuan dengan Yahudi niki. Faqalu, "Ya Muhammad, akhbirna an hadhihi salawatil khamsi allati aftaradaha Allah Ta'ala ala ummatik." Coba ceritaaq. Ceritaaq tentang sembahyang saq lime waktu. Hari baruq masalah sembahyang saq lime waktu, mangkin tentang kelebihan sembahyang lime waktu. Jari, napi ceritaaq mai Muhammad tentang sembahyang saq lime waktu saq teparduang jok umat. Sambil sembahyang lime waktu itu, Zohor, Asar, Magrib, Isya, Subuh. Nah, ie pun ketuanang isiq dengan Yahudi niki dateng jok Nabi. Ie pun tejawab siq Nabi, "Amma salatul zuhri idza zalatis syamsu yusabbihu kullu syai'in li rabbi." Lamun sembahyang Zohor seno, manik Baginda Nabi, taon adalah waktu semiring matahari an wastis sama, dari pertengahan matahari. Miring jok bat, ketika niki ie taon bertasbih, setiap sesuatu niki ie taon bertasbih. Kemilit kemalat, lulun-lulun kayu, segale niki bertasbih leq waktu Zohor, manik Nabi jawab. Sai jawab dengan Yahudi. Ie pun leq waktu Zohor niki, ie taon tebukaq pintu langit. Ie taon tebukaq pintu langit. Begitu juga leq waktu Zohor ni, ie taon tepenyalaq api nerake. Ie pun mun betukaq silaq serian telat-telatan sekediq. Mun bau jam 1.30, jam 2 juga. Adeq ne jam 1, jam masih nyale tu nerake. Nggih. Wa amma salatul asr, lamun sembahyang asar, fa innaha sa'atu allati akala fiha Adam alaihissalam min syajarati. Jari, lamun waktu asar no ampun teperintah sembahyang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaqan baloq saq aran Adam, Nabi Adam no laq ie taon kelor buaq khuldi. Napi manik Allah? Qulna, "Ya Adamuskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Bemanik Allah Ta'ala jok aku, manik Nabi Adam. Ya Adam, eh Nabi Adam, meroq kance senine tembe antam mele te dalem surge, senang mbe ape napi saq araq leq buah-buahan, bih wah bau selapuq ndaraq tam tebalaq, kecuali dendeq rapet jok lolon kayuq sesekeq ni, manik Allah Ta'ala. Pas tegode Nabi Adam leq waktu asar taun kelor, baq khuldi, ampun teperintah sembahyang asar. Meno magrib terus basen ngaku dengan Yahudi niki ngendang nggih. Ya tetuduang unin Muhammad ni uni. Barang ndeq tao jawab, mun ndeq tao jawab, ndeq jari rasul uni. Wa amma salatul maghribi, lamun sembahyang magrib, fa inna sa'atul lati taballahu ala Adam alaihissalam. Jari lamun magrib, ampun tesuruq sembahyang magrib, lantaran pada waktu magrib nike, ie taun teterimaq tobat Nabi Adam. Berapa tahun Nabi Adam gaq ampun nginding tulung, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iruq pade entan Nabi Adam ni. Sengaq nun entan mauq nikmati saq aran surge muq tepeketeh jok dunie. Waktu santon Nabi Adam jok dunie, siq bais dunie, ampun ndeqman araq manusie maraq niki keloe. Ndeqman araq manusie, manusie ndeqman ambuq dunie niki muq palengan 40 taun. Oh, jari no bais dunie niki nggih. Sengeh pengambuq tiang pelungguh nggih. Lamun Nabi Adam niki leq kenyeken tun doang langsung palang 40 taun, berarti bais dunie niki nggih. Apalagi mangkin. Mangkin nantun Nabi Adam ukuran nggih, sang 100 taun enda palang. Nggih, si baun lueq lalu maksiat. Jari Nabi Adam alaihissalam enggaq andong jari doe kaye. Ya ampun, kan lamun kelengean wit pelanduk kenjuk diriq mesaq lamun solah pelanduk kenjuk Allah Ta'ala. Jari mun akui diriq si Nabi Adam kan zalim diriq. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kaji zalimi diriq, base Nabi Adam. Wa illam taghfir lana, lamun mande ampun agi Allah, lanakunanna minal khasirin. Niscaya aku jari dengan rugi, ya jari dengan lacur, base Nabi Adam. Terus, ndeqn wah mentelah Nabi Adam, endeng ampun. Jari setelah niki, ya ampun, pelanduk aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faghfirli, base. Ya Allah, dengan sebenar-benar Nabi Muhammad, ampunang gawe dose. Kembeqn gawe sebut Muhammad, araq Muhammad, memtaun Muhammad, meno nin ketuan si Allah Ta'ala. Allah Ta'ala, oh, nggih, ndeq taun jaq Muhammad, cume waktu soloqang nyawe. Tepetiupang nyawe muk tuis, muk nongaq andang atas. Ternyate setiap teken-teken saq araq leq aras niki bertuliskan kene kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Enggaq anu nin tulisan ento. Jari ndeq niniq tesandarang namen seseorang seno kance pelungguh miatuan kaji, melainkan dengan seno ye mulie leq sisin pelungguh dekaji. Oh iye, watie Muhammad yang akan menjadi nabi akhir zaman yang lahir leq punggung kamu, wahai Adam. Iye ampun, ampunang dose Nabi Adam alaihissalam. Di saat itu, waktu maghrib, allati taballahu ala Adam, iye taun teterimaq tobat Nabi, iye ampun tesuruq tiang pelungguh sami sembahyang maghrib. Fama min mu'minin yusalli hadhihi shalah muhtasiban. Sai-sai dengan mukmin sembahyang maghrib, lebih-lebih lamun gawe secara berjamaah. Karena Allah, ikhlas karena Allah, summa yas'alullaha ta'ala syai'an illa a'tahu iyyahu. Kemudian wah sembahyang maghrib menunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali Allah yaq paican napi saq tunas niki. Becaq ne terima doa waktu magrib lantaran engkah sembahyang magrib sampai waktu isya ne ie enggaq toq teparan aran waktu goplah. Ape kene goplah? Waktun dengan lali. Lueq dengan nu lamun engkah sembahyang magrib, banian momot-momot, kadang berzikir, belosor, boye TV, ton solah sinetron uni. Nggih? Mudini petutut cerite, sareng sinetron nu. Lemaq, ye, di kelangenan. Amun taoqan malik selak magrib jangke muborong kan mauq sembahyang berjamaah isya. Nah, ie ampun tu teparan aran waktu goplah, waktu lali. Mun dendeq lali pada waktu niki, seria dendeq sugul juluq eleq masjid, eleq musala, eleq taoq niki, seria berzikir, membaca tasbih atau baca selawat. Kemudian, manik baginda Nabi sallam, oh, ye tetuduang unin Muhammad ni, unin dengan Yahudi. Wa amma salatul atamati. Adapun salat atamah, napi kene sembahyang atamah? Lamun sembahyang atamah nu sebenar artin adalah jam 10 ke bawah. Jam 8 sampai datang jam 10. Jari ni aran atamah, jari salat isya. Fa innaha salat allati sallahal mursalun qabli. Jari sembahyang isya niki adalah ie sembahyang nabi-nabi, rasul-rasul sebelum. Rasul-rasul sebelum. Jari selapuq nabi rasul kebanyakan tesyariatan sembahyang malem, sembahyang isya. Nah, jari ie ampun teperintah tiang pelungguh sami sembahyang waktu isya. Wa ammal fajru, adapun sembahyang subuh. Wa amma salatul fajri, adapun sembahyang subuh, fa inna syamsa idza tala'at tatlu'u baina qarnais syaitan. Sengaqan jelo seno taun tiwoq ileq selak due sungun setan. Jari ketika niki tiang pelungguh sami teperintah solat sendeqman araq waktu, sementare wa yasjudu laha kullu kafirin min dunillah. Dengan-dengan kafir ie taun sujud waktu tiwoq jelo, ie taun sembahyang, menundi sujud, ie taun sembahyang. Kembeq deme ngebang subuh nu repot, lalo boyaq jari tekot, lalo boyaq jari dupe, lalo boyaq jari sesajen. Kayun dengan kafir, dengan anu Buddha nu, lamun dengan Selam, ie seneng sembahyang, lalo ngulu-ngulu sembahyang, selesai. Aku je lalo boyaq kepeng juluq uni. 30, 40.000, isin beli sesajen. Jari sembahyang nie, ie ampun teharamang tiang pelungguh sami sembahyang, kah sembahyang napi laguq sembahyang sunat. Sembahyang sunat mutlak. Lamun sembahyang sunat, dait sembahyang sunat saq murian sebab. Lamun sembahyang sunat saq bejuluan sebab, maraq entan sembahyang tahiyat masjid, maraq entan sembahyang sunat wudu jaq kanggon. Kanggo sembah, ye basen ulama, wa rak'atani lil wudu'i wad du'a min ba'dihi fi ayyi waqtin waqa'a. Dua rakaat setelah sunat, jadi sembahyang setelah wudu. Min ba'dihi, jadi setelah wudu, fi ayyi waqtin waqa'a. Piran-piran ye sembahyang ye kanggo timan ileq waktu saq teharamang sembahyang. Pire teharam sembahyang sunat? Araq lime. Kah sembahyang subuh, kah sembahyang tiwoq jelo, waktu saq tiwoq jelo. Ketelu tonang jelo, waktu selain dari sejelo Jumat. Keempat, engkah sembahyang asar. Kelime, engkah sembahyang, kelime waktu serep jelo. Jari lime waktu haram sembahyang sunat. Laguq mangkin misal leq hukum nggih. Dateng atau masjid jok musala, musala ye naru tekamat. Lamun te sembahyang tahiyat masjid atau sembahyang qobliyah asar dait subuh atau solat sing lain nah, nggih. Mu Ante kamat kan burung sembah lebih afdol kita menunggu daripada sembahyang sunat. Adeq saq kembe, adeq saq mauq takbir pertame kance imam. Lantaran tu ie toq matun sembahyang eleq takbir pertame, ie toq matun dengan sembahyang berjamaah, manik Nabi, "Likulli syai'in safwah." Bagi setiap sesuatu niki ada saripati. Wa safwatus shalat, namun taoq saripatin sembahyang santen kani nggih. Eleq napi? At-takbiratul ula ma'al imam. Takbir pertame kance imam. Sangkaq mun telat dateng, dendeq sembahyang. Au laguq bareh kan ndeq kanggo sembahyang sunat kah subuh dait asar. Memang ndeq kanggo lamun tuah sembahyang qobliyah. Laguq lamun ndeq naraq, ndeq mauq sembahyang qobliyah subuh baruq dait asar, sunat gaweq engkah sembahyang subuh, sunat subuh no, sunat pajar. Rugi laloq lamun ndeq sembahyang sunat subuh no, walaupun berembe-rembe entam, napen picik waktu, walaupun tebilin siq imam, walaupun dateng ento sembahyang sunat subuh yang mulai, sembahyang subuh yang mulai tekamat, bareh sembahyang kah sembahyang subuh, lantaran manik Nabi, "Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Due rakaat sembahyang sunat subuh seno, ie lebih beleq nilain kance dunie lantung isie. Ne, mun kira mun tebilin ite mun sadu tu ndeq sembahyang subuh, sunat subuh. Abot tu. Ndeq ketedaman, ndeq mauq baruq isin kanden tekamat. Timan ndeq sembahyang, timan oneq misal ndeq naraq sempat sembahyang, sunat kadaan. Sunat kadaan. Kadaan lebih waktu. Sunat kada, sunat subuh. Begitu juga asar, malik. Kan ndeq naraq ba'diyah setelah asar, laguq ie telat dateng, nah, ie sembahyang tekamat kanggo begaweq sembahyang sunat asar setelah asar, laguq dendeq niat kada. Dendeq niat kada. Ndeq bau laun ande nani molah nani bareh araq kelaiq adeq sande sembahyang ba'diyah, mun ba'diyah nu yek aut tunjuk qobliyah atau ke sembahyang aku sunat ba'diyah ye tuni ndeq bau lantaran ndeqman tame waktu. Piran tame waktu? Setelah sholat fardu lamun ba'diyah, lamun qobliyah jaq mbe-mbe tem gaweqn ye bau. Ye bau. Entah sembahyang setelah sembahyang maupun sebelum sembahyang, laguq niat kene qobliyah, aku sembahyang sunat asar, nah, niat. Dendeq kene ba'diyah nggih. Ndeq naraq ba'diyah. Nah, ie to waktu lale leq antare magrib kance isya. Kemudian lamun subuh jarin, subuh niki sembahyang tesuruq yen terbit pajar sendeqman meleng dengan kafir. Lantaran dengan kafir sembahyang niki yen tiwe, ye ton wa yasjudu laha kullu kafirin min dunillah. Ye ton sujud selapuq dengan-dengan kafir sembah selainan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqalu lahu shadaqta ya Muhammad. Oh, ye tetu base ente Muhammad, tunin dengan Yahudi saq beketuan. Laguq nani Muhammad ye ketuan berembe pahale. Pahale dengan sembahyang saq lime waktu. Fama thawabu man shalla. Berembe pahale dengan saq sembahyang saq lime waktu? Jawab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi manik Nabi, "Amma shalatu zuhri," adapun sembahyang zuhur, "fa inna sa'atul lati tas'uru fiha jahannam." Eleq waktu zuhur nu ye taun nyale api nerake. "Fama min mu'minin yusalli hadhis shalah." Sai-sai sembahyang eleq waktu zuhur, "illa harramallahu ta'ala alaihi nafhati jahannam," kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengharamkan tiupan api nerake jok dengan saq sembahyang leq zuhur. Ye kelebihan dengan sembahyang zuhur, jari dengan saq sembahyang leq waktu zuhur nu ndin ye ambun nerake tepelihara eleq bauan-bauan nerake jahanam. Aran nerake jahanam doang tu dengan mukmin. Ndaraq jok nerake saqar, jok nerake sa'ir. Mbe lantaran araq sekeq untuk dengan mukmin, nerake jahanam di paling atas. Mun wah bih tutuq lemaq tesiksa, enggaq-enggaq nerake saq ndeq kekel, Sementare saq enem nu jari kekel selapuq. Lamun nerake jahanam ndeq kekel, sengaq ndeq tesedaq lemaq wah nabi dengan saq tesiksa. Wa amma salatul asri, lamun sembahyang asar. Fa inna sa'atul lati akala Adamu alaihi salam biha minas syajarah. Sengaqan ie taun tergode papuq saq aran Nabi Adam nu laeq gaweq saq aran langgaran, larangan Allah, langgar larangan Allah saq teperentah ndeq rapet jok buaq khuldi. Ternyate muto taun terjadi Nabi Adam alaihissalam. Terus, jari waktu nike, "Fama min mu'minin yusalli hadhihi shalah illa kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh." Sai-sai sembahyang asar. Nggih, sembahyang asar. Make sembahyang asar mukenaq tan gaweq sembahyang asar, mukenaq tan wuduq, mawasen tuan guru baruq niki saq perlu teperhatian di dalem wuduq adalah leq mue niki bulu centung. Setelah kenaq tan wuduq, saq perlu teperhatian malik care pasang telekung, sengaq wah tekeruan tebaraq bates mue siq ulah. Mbe bates mue? Eleq awak bawaq jok atas, mim manabiti sya'ri ra'si ila dzaqani. Jari eleq mulai tiuq bulu sampai dagu, sampai aran dagu, dan dagu niki eleq tolang saq niki, wa huwa majma'ul azmain, taun pertemuan dua tu, ida pemeti araq belalang. Gitu, pada. Nah, di dalam tulang yang dua ini yang butuh alaihimal asnan, ye taun tiuq gigi. Nah, ie jari bates mue. Wa ma dunahu laisa minal wajhi, basen ulama. Lamun selain dari itu, dari tolang saq taun tiuq gigi niki termasuk sele bawaqan niki ndeq mue. Nggih, ndeq termasuk jari mue. Make lamun ti taun betelekung jane sane sembahyang, ngaun ti bawaq. Nggih, kembeq lantaran terbuka aurat, ndeq termasuk mue seniki. Ya ampun, mun bau jaq beli anak nu tali papat ti. Nah, aden molah nggih, dene sande sah sembahyang. Sengaq dengan nine pare je bekeh teperinget. Ye bekeh. Unin, meninta betelekung mun tekene. Unin, yuntan kili laeq unin. Memang tetun, ya, laeq kan terawat tajah leq perukunan, no, ndeq tepiaqang bates mue, tun ndaraq tesebut bates mue leq perukunan. Membasuh muka doang muni wuduq. Pertame niat, kedue besuh mue, ketelu besuh betek, lamun ndeq tepiaqang bates-batesan. Sambil ye kah mue. Nggih. Ndeq salaq dengan ngajahang laeq no, enggak anu nien, leq perukunan no. Lalu setelah bace, telitiang mbe engkah bates mue, ternyate muti engkah bates mue leq tolang, muti taun betelekung laun. Tetep tebukaang, mun laguq demi koleq malik kan yen tekudu, yen tebetelekung muni. Ye uni aran wah beketuan. Bilem ngaji sa anu kakaq tolek ngaji uni. Ape tebukaang? Tebukaang care dengan besuh mue de care betelekung. Toe seno. Ape nine ngajahang, ustazah ngajahang. Mun bukaang, mun ente nganjang pertikat adin care berwudu. Demen dateng balik malik kita betelekung muni ya. Nggih. Mun anggapan sunat. Ndeq anggapan wajib. Ya wajib adat menutup aurat. Sengaq dengan nine lamun dengan sesembahyang lamun terbuka aurat, tetep em sengaje maupun ndeq in batal sembahyang. Nae nem pengitan inaq ye baka ye buka nae nem tie pengitan uni. Ndeq sauh sembahyang sedaqan terus ndeq kerisa-risaan. Malam kerisa-risaan laun, saq bau tekerisaq lamun araq penyebab lain. Napi penyebab lain? Tejauq siq angin. Fa in kasyafa harih, basen ulama, lamun angin kair enjaq, fasatruha halan, mun nyerek em tombon, lam tabtul salatuh, ndeqn batal sembahyang. Laguq lan telekomen ye kintut-kintut dengan nine. Nggih? Mo ye one. Ande miaq tebaraq siq dengan saq solah, saq terpercaya, kene inaq ye buka, terbuka aurat tem ye one. Wajib adem kah terus sembahyang, mending kanggo tesambung-sambung. Araq ulaq anu jamaah beketuan, tunasang ustaz, ande ketomboqang anu ni. Kenyeke sembahyang pegitan naneq tumbuqang nunin beketuan. Sah sembahyang anu tendeq, tetep ndeq sah, muside tanggung dose, momen di baraq anan ulang sembahyang. Umur tua baraq, ndeq hamar niki. No je lepas kewajiban. Laguq sane niki no mun tumbuqang dengan pegitan naen. Mun tumbuqang dengan pegitan nah, araq dengan beketuan. Ande ketumbuqan nan pegitan no berembe hukum sembahyang, tetep dengan senun di sembahyang tumbuqang no mauq dose. Lah. Ya? Ndeq kanggo niki tetumbuqang, baraqan serian kene ndeq sah. No, ye araq tetu dengan tumbuq nang dengan naen dengan sembahyang. Nggih. Tetep ndeq sah sembahyang santare muah nomboq no mun ndeq baraq alaun. Ah, berdose jarin dengan, ye no tanggung sembahyang dengan nomboq no. Nggih. Bahaye papan no, jadi dia betolong papan no. Napi tetep betolong, baraqan tetolong nggih. Ah, paham jarin? Nah, iye batas semua niki nggih, si seperlu untuk perhatian jemaah bini dendeq lale. Nggih, dendeq lale leq batas semua. Ah, nani iman. Mun totoq tombok laguq lamun ndeq beturut-turut telu kali, ye sahan sembahyang. Pokok ndeq liwat eleq pergelangan. Sengaq bates saq kanggo pengitan leq dengan nine selapuq badan anggote perane niki jari aurat kecuali muka dengan tapak, bengkah eleq pergelangan tangan nike. Kanggo nimun pengitan. Misal nani beselane belun tanem, mun bekaos, mun bekerudung, mun bekelambi, ape aran ketat, anu sampe dateng ni. Mun pengitan nimun, timan pengitan sah. Pokok ndeq liwat eleq pergelangan ta. Lamun liwat leq pergelangan jari sah. Ndeq sah sembahyang. Paham jari nike? Ah, jari manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab dengan Yahudi baruq niki, sembahyang. Sengaq sembahyang napi aran magrib nike, ye tak. Napi lain baruq magrib atau isya? Ya? Subuh masih nggih. Asar lain. Asar. Jari sembahyang asar. Wa amma sholatul asri fa inna sa'atul lati akala Adamu alaihissalam fiha minas syajarah. Ye taun kelor searan boq khuldi saq telarang salata. Jarin fama min mu'minin yusalli hadhis shalah, mbe juaq dengan saq beriman kemudian sembahyang asar, kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummu, demem ka sembahyang nu mones-manes dose maraq dengan baru sugul lilit yen inaan bersih jari. Cocok manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Innal hasanatu yudhibnas sayyi'at." Sungguhnya perbuatan baik, yakni salat, merupakan sebagai penghapus, ye jari penghapus kejelekan. Jari setiap sembahyang nu tampunang dose, ye ampun tecontohang siq Sayyidina Umar dengan sesembahyang selime waktu niki maraq ibarat dengan bedoe bale sang aparan bale, muq leq baoq bale niki araq kokoh solah ngelek. Muq lime kali dan mandi sejelo semalam. Apakah araq kotoran daki temade atau ndeq? Nentun ye bersih. Nah, ye ibarat dengan sesembahyang, "Innal hasanat yudhibnas sayyi'at." Sungguhnya perbuatan baik, yakni salat sambut gawe lime waktu niki, ye jari kiparat atau ye jari ampunang dose. Jari sai-sai sembahyang leq waktu asar yang tampunang dose maraq dengan saq baru sugul leleq tian inaq. Kemudian manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye mun bace ayat siq Nabi waktu saq Dialog kance dengan Yahudi niki, "Hafidhu 'ala shalawati was shalatil wusta." Peliharalah oleh kalian semua atas salat yang lima waktu. Yang termasuk itu juga adalah salatul wusta. Nah, jadi khilaf ulama tentang salatul wusta, yaitu apakah asar, apakah maghrib, apakah isya, apakah subuh. Laguq lamun tebait leq ayat niki, sengaq ie mun bace siq Nabi, asar yang termasuk salatul wusta. Laguq niki merupakan rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ada enam hal yang Allah Subhanahu wa Ta'ala rahasiakan jok tiang pelungguh sami. Napi nike? Innallaha ta'ala katama ridho fi ta'atin minat ta'at. Allah Subhanahu wa Ta'ala merahasiakan enam macam, eleq enam macam. Pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala merahasiakan rida. Fi ta'atin minat ta'at, eleq selapuq barang saq solah, pegawean saq solah terahasia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaraq dengan tembing wikan, eleq pegawean saq mbe taoqn are, walau qasiran jiddan, walaupun pegawean solah ne kecil, sedikit menurut pemaran tiang pelungguh sami, araq sekediq. Maraq contoh, dalam satu riwayat tersebut, Nabi Sulaiman alaihissalam marra ala ghanamin, ala mar'i ghanamin, araq liwat Nabi Sulaiman eleq satu tempat araq dengan kenyeken ngaret atau araq petani teliwat Nabi Sulaiman. Mun ngeraos dengan-dengan saq ngaret nape unin, "Ya Allah, ya Tuhan kaji. Kesugihan tican," saran Nabi Sulaiman sallallahu alaihi. Ndeq naraq dengan saq maraq umat-umat Nabi laeq tetep sugih lamun tiang umat Nabi Muhammad. Lantaran lamun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndeq tican sugih. Ndeq sugih-sugih, ndeq tican sugih, Allah menjadikan umat Nabi Muhammad banyak yang miskin. Aden sekembe, aden handeleq lueq tente isap leq akhirat. Dan berembe-rembe kesugih umat Nabi Muhammad ndaraq tao turut kesugih dengan laeq. Berembe cerite Nabi Sulaiman waktu yaq teleto telamar, nie yaq leto telamar isiq putri saran Bilqis mun suruq ajudan jauq emas beberapa belas karung. Isin naq lamar Nabi Sulaiman alaihissalam. Yen dateng to istane Nabi Sulaiman, ternyate jari paping beloken emas. Emas jari paping beloken. Borong semal jauq bawaq-bawaqan mun adeq ento due. Ni semal. Mun terus mun lalo tulah ojok datu, datu ni lile ku ni. Nam kembe kem lile, emas ite masih karung sitakaq nie paping beloken doang, semeno kelo lapang istane nu emas ite piaq, nu semel kembe ya jauqan base. Nah, nike entan tican sugih dengan laeq nggih. Laguq timan maraq nike kesugih Nabi Sulaiman alaihissalam, demen dengah unin petani niki dateng angin sampeang. Datu ni, Nabi Sulaiman teraos mesti no dengan ngaret no. Mudah-mudahan laeq waktu teliwat Nabi Sulaiman, ti leq majelis ni teliwat. Aran dunie mun perintah ndi, musebah peniki yang penjari majelis ndeq taon laeq Nabi Sulaiman, bite teliwat. Mase nato Arab dong jantan, kan dunie mun perintah mun liwat Nabi Sulaiman. Mun tun, lalu boyaq petani nu, ape ni kene bapak petani? Eh, bapak petani, bapak pengaret. Unte bembeq ape ndeq mun aret nggih? Mene onin. Memakuq paran sugih jarian aku nin, meparan sugih dunie memperentah base. Berembe kesugih jarian base. Dengan jari camat doang wah sugih, gubernur sugih, karing hatu atasan malik pelinggih mu dunie memperentah base. Adem taun bapak petani, ucapan subhanallah hanya satu ucapan yang keluar dari mulut orang mukmin atau tercatat dalam kertas, itu lebih baik nilain kance kerajaan saq pimpin ni, base Nabi Sulaiman. Beleqan bace nilain subhanallah niki kance nilain kerajaan Nabi Sulaiman. Sengaq kembe, sengaq lamun kekayaan saq menike lueq bedoe keni, base Nabi Sulaiman, yen hancur selapuq yen lebih. Imma aku ya bejulu mate atau di bande nu ya bejulu telaq. Berembe entan Allah Taala ya musnahkan due bande dengan sesugi, tepedatangan gempa, mones, tepedatangan api, bi pekerente. Pada 1 jam nu mones nggih, yen tan Allah Taala sempi, lamun ucapan subhanallah sama membaca nu, yem dait telemaq tu dalam akhir. Sehingga ucapan tasbih niki termasuk basen ulama menjadi amal yang al-baqiyatus sholihat. Amal yang tinggal, amal soleh yang tinggal. Sehingga memanik Allah dalam surat Al-Kahfi, napi manik Allah, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya, wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala." Nomor ayat pire taon? Lupa nggih. Pokoknya surat Al-Kahfi. Al-mal wal banun. Due bande lantung anak jari niki. Sai sit repot maq pengajian Tuan Guru saq baruq niki, enggak anu sit repot dunie, ye sit ndeq tao lalo ngaji. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya. Ye sekedar jari perhiasan dalam kehidupan dunie, ndeq araq kene due bande no udah mati je. Kan ye unin syair saq baruq nape unin? Datang masanya, insaflah diri, selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi, berjuanglah hidup sepanjang zaman. Tinggal selapuqn madeq ne same kangen-kangen, due bande same kangen, anak jari same kangen, ndaraq ye milu no. Saq milu hanya amal. Yang termasuk amal niki adalah al-baqiyatus sholihat adalah ucapan subhanallah. Ucapan subhanallah niki angkaq sering-sering ucap subhanallah, lebih-lebih lamun tao jaq subhanallah. Babrik. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambung, adada ma alimallahu ta'ala, wa zinata ma alimallahu ta'ala, wa mil'a ma alimallahu ta'ala. Jadi ucapan subhanallah ni amal al-baqiyatus. Jari mbe len kembali len sugul juk tu kisah saq baruq niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah rahasiang rede eleq selapuq pegawean solah. Ndeq wikan pegawean solah saq mbe saq teredang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun Nabi Sulaiman doang basen beliau, ucapan subhanallah saq teucapang siq mulut dengan mukmin, kemudian atau yang tertulis dalam lembaran kertas, pahale niki yang tetep ye dait sampai hari kiamat. Sementara lamun due bande nu jayan hancur, ye basen Nabi Sulaiman, nah, ye ampun ndeq taon pegawean saq mbe taon ride Allah Ta'ala. Saq kedue, saq terahasiang siq Allah Ta'ala murken eleq selapuq barang saq teharamang siq Allah, eleq saq taon ndeq ride Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq wikan. Ndeq wikan dose saq mbe jalan yaq temenggahin siq Allah. Ndeqn harus beleq, ndeqn harus kodeq. Iblis saq pire salahan iblis? Araq sekeq salahan. Isin saq kembe, isin saq ndeq mele sujud juk Nabi Adam. Yang pun basen ulama, mbe beleqan kesalahan dengan musyrik kance dengan dan iblis. Beleqan kesalahan orang sai musyrik. Lantaran setan jaq mengaku Nabi Muhammad jari nabi, mengaku Allah Taala jari Tuhan. Lamun dengan musyrik, mbe ndeq aku Nabi Muhammad, mbe mengaku Allah Taala, laguq malik bersekutu. Malik bersekutu, nape pekerjaan bersekutu? Saq mun piaq mun sembah. Nggih. Nie piaqan mesaq, nie sembah. Ndapet bongol, si tutuq bongol aran nggih. Kecuali nite tepiaq bersembah jaran ada. Laguq nie piaq, nie sembah. Nah, niki saq kedue, saq ketelun Allah Subhanahu wa Taala rahasiakan malam Lailatul Qadar eleq seluruh malam Ramadan. Ade saq kembe, ade seluruh malam yang 30 semangat ibadah. Ndeq taon malam sembe taon terjadi saq aran Lailatul Qadar. Saq keempat, Allah Subhanahu wa Taala rahasiakan kematian eleq selapuq saq bedoe nyawe. Selapuq niki yet mati doang. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap saq bernyawa pasti nerasai saq aran kematian. Laguq kapan akan datang ndeq taon. Kapan akan mati ndeq taon. Kenyeket kembe waktu mati ndeq taon. Mbe taoq mati ndeq taon. Ape kenyeke gaweq waktu mati ndeq taon. Jari rahasian Allah kematian niki. Saq kelime, Allah Subhanahu wa Taala merahasiakan walinya eleq selapuq manusie. Nggih, eleq selapuq manusie. Ndeq taon sai jari wali. La ya'lamul wali illal wali. Ndeq naraq dengan taon wali ni kecuali kancen saq pade jari wali. Lamun tiang pelungguh sami jaq cume becat terpengaruh separo, demen lain cerite paran wali. Becat terpengaruh atau masih bebadeq-badeq, ndeqman taon saq memang betul-betul jari wali. Lantaran lamun dengan jari wali nu bani tetaon, lamun tetaon nu telangkah mele meroq. Maraq kisah seorang wali saq bebale leq tengaq gawah, leq tengaq luling kebun nyiur. Munggaqan poroq waktu lain jari to beraber, aran jogang. Tepak ijogang. Muq leq sopoq waktu dengan ni araq sopoq dengan nine enggaqan poroq, "Ya Allah," unin, "mengkah sembahyang kemelet, kar lalo haji," unin, "nani naru musim haji, pira katican nasib lalo haji," unin. Laguq si melet lalo haji tetep penunas. Tiang pelungguh sami timaq jaq melet lalo haji lamun separan mengkah sembahyang jarang tunas lalo haji. Tetu napa ndeq? Jaq melet lalo haji, melet lalo haji. Melet lalo umroh. Setiap kah sembahyang, wah tunas. Wah, langan tunas. Langan tu, mun ie jaq enggaq anu setiap waktu, "Ya Allah, ican gamaq gawe lalo haji, lalo mauq gawe haji." Muq kenyeken mupuk, muq liwat. Ni musim haji, liwat. Saq baruq jogang no. "Eh, inaq, empayu lalo haji," unin. Dek unin sendoq. Masene dengan jogang taon angen ke lalo mele haji, unin. Lamun tetu jogang ndeq endah taon angen ke, unin. Laguq ie kelalo turut ten be maeh, unin. Melek milu, unin. Mun lalo turut aoq nani, unin. Tegal anu ni ape, sabuk kele muri. Tedem, tedem tejauq jok Mekah. Di saat itu dengan mulai, aru mulai gawe ukup leq Arafah. Tejauq lalo haji, jangke selesai gawe haji, lalo tejauq jok Madinah, demen waktu jangke beridapan selame 21 hari. Mutulin teh teboyaq semame kelawan senine sengaq ketelang, unin. Jauq uleq, laguq unin tepatah, demen uleq, engkah becerite, mun becerite, jeto engkah umur, unin. Mo terus ame-ame enti nyanter sin meriq jok jogang, enti mun obar-abar ni men dateng. Ento ne dateng mun obar-abar, nie merenget engkah kembe dengan nu jogang, unin ken unin senine. Laguq meno sin obar-abar mbai ngengan asili, ye mele meno jogang no, unin. Ndeq kape mele laguq periak dengan nu jogang, unin. Laguq oneq-oneq ndeq tahan senine. Gamaq kakaq, unin. Em kembe meriq lalo jogang. Ndeq gemen wah, unin. Adem taon kakaq awi kenyeke katelang no, lalo tejauq lalo haji. Selesai gawe haji, nani jari haji aku, unin. Mun ie jauq lalo haji, waliullah tie, unin. Waliullah tie, unin. Mun nyesel mame mun lalo boyaq, mungkin ni gawah kebun nyiur taon Taun anu no, taun mero no, lantung-lantung kebun nyiur no darat tu. Nie telah, mun tulak oleh mesenine wah bilin, bilin. Nah, no de taun, taun jari wali lah. Mungkin ite tetuji dengan hal itu Mekir no laun gagah rue le tu aran tebing seria. De taun kenyeke tuji siq Allah Taala. Allah Taala piaq die jadi gagah ade sandeq teparan-paran anu nggih. De taun isun aruan tebing mudah doe seria mudah selamat tu ni antara ade narulah. Saq kelime terahasiang siq Allah Subhanahu wa Taala, Allah Subhanahu wa Taala merahasiakan, yang keenam merahasiakan sholatul wusta. Sholatul wusta. Mbe taun? Eleq saq lime waktu niki. Mbe-mbe wah pokok sembahyang niki, ye solah doang. Jari waktu saq paling afdal adalah waktu saq taoq mauq aran sholatul wusta niki. Yang pun Nabi bebase laguq metabait leq ayat niki, asar yang terhitung menjadi waktu wusta. Nah, yang pun manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai sembahyang asar, yang tican siq Allah Subhanahu wa Taala, sengaq ie taun to terima, ie taun kembe aran ane magrib. Magrib bareng nggih. Fa inna sa'atul lati fiha ala Adam alaihissalam. Ie taun terima tobat Nabi Adam. Sai-sai sembahyang leq waktu magrib muhtasiban. Yakin ikhlas karena, kemudian nunah jok Allah Taala ie terima. Nabi saya tunah jok Allah Taala. Wa amma sholatul atamah, adapun sembahyang Isya. Perintah sembahyang Isya, fa innal qabra zulmatun wa yaumal qiyamati zulmatun. Jari kubur no ye peteng. Ye peteng bongeng kubur nggih. Malik jelo kiamat masih peteng. Titi siratal mustaqim masih peteng. Fa innal qabra zulmatun, kubur no ye peteng. Angka kubur tetep kuih tiang pelungguh sami apa ni? Ana baituz zulmah. Aku ni bale saq peteng bongeng, one teprenget siq kubur nggih. Laguq ndeq taun diriq, tapi tekene siq kubur. Ndeq tuah dengah anti merapet-rapet taun. Gulain alaman nggih. Mata dengah jadi naraq dengan di lu ngaji. Ana baituz zulmah, aku bale saq peteng bongeng ning kubur. Terus apa ning kubur malik? Fanawwiruni bi sholatil lail. Memilih tenang tu dalam aku jauq ni, jauq tangu ni. Napa jadi tangu? Sembahyang malam walaupun hanya dua rakaat, dua rakaat. Selapuq tu sembahyang tahajud tu ni. Nah, selapuq tu. Jarang nggih, jarang. Araq sendiq, araq sembahyang. Laguq yang penting dindiq tinggalang sholat berjamaah isya dan subuh. Ie wah jari jalan tiang pelungguh sami untuk meraih sholat malam. Jarin, ie manik baginda Nabi sallam, ie peteng searan kubur. Wa yaumal qiyamati zulmatun, malik jelo kiamat masih peteng. Fama min mu'minin masya fi zulmatil lail ila sholatil atamah. Sai-sai dengan mukmin lampaq leq waktu saq peteng. Lalu sembahyang isya dalam keadaan berjamaah, lalu sembahyang isya berjamaah, ye peteng. Kalau wi tenang nani, tetep menterekeng peteng lamun kemalam. Lantaran terhitung nul zaman laeq, nggih, mun mangkin terhitung malam itu hakikatnya gelap. Dengan laeq je berobor, lalu sembahyang berjamaah. Berobor. Mula keras angin upraq obor. Sengaq wah laeq lalu bait gaji kendi, jok to bale nazar aran. Rintis-rintis peteng, tebe gaji. Lampaq koleq jalan kubur no lauq no, mu terus tebek si pedari yam no ke obor. Ni maji tangu mu ni. Gumane boyaq jalan tu tengaq kubur no, adeq bejat dateng ti. Maka ande ini tengaq kubur mu peraq kan ini nyale obor no, begelangga menintan keliu rempung-rempung tereng no. Nggih. Nah, ie mun laeq no ndeq naraq. Mangkin jati man di jauq dilah mbe-mbe melaeq, oh, tenang. Lalu tetep terhitung malam itu sebagai kegelapan. Jari sai-sai sembahyang isya lampaq lalu sembahyang berjamaah, illa harramallahu alaihi wuqudan nar, kecuali Allah Subhanahu wa Taala akan mengharamkan nyalen api neraka jok awak. Ndeq niaq tersentuh siq api neraka. Wa yu'ta nuran. Yajuzuhu ala sirat, dait entical lemaq dilah isina liwat leq titi siratal mustaqim. Hingga dalam Al-Quran nu tesebut nggih napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, unin-unin dengan sai lampaq lemaq leq titi siratal mustaqim. Lantaran titi siratal mustaqim niki tesebut dalam hadis, yaitu jasrun mamdudun fi matni jahannam, yaitu neraka, anu, jembatan yang terlintang, yang melintas, terlentang di atas neraka jahannam. Su'ud taek alfa sanatin. Habut alfa sanatin. Istawa alfa sanatin. Taek rate ngentunang 1000 taun, jari 3000 taun telampaq mu peteng tu. Peteng tu leq neraka, leq jembatan titi siratal mustaqim peteng. Sehingga beruni dengan-dengan mukmin apa ni, Rabbana atmim lana nurana faghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ican gamaq aden cahye keni tetep terang benderang dindiq jangke mati, tatkale pade serminang dengan-dengan kafir dan dengan munafik nu din taun lain lampaq siq peteng. Nah, ie ampun dengan sesembahyang Isya berjamaah yang tican dilah cahaye lemaq sine lampaq leq titi siratal mustaqim. Wa amma salatul fajri, adapun sembahyang subuh. Fama min mu'minin yusallil fajra, mbe jajuaq dengan mukmin sesembahyang leq sembahyang subuh, arba'ina yauman fil jamaah, 40 jelo kelemaq mu sembahyang dalam keadaan sembahyang berjamaah, illa a'tahullahu bara'atain, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melepaskan daripada dua kelepasan, akan terbebas daripada kedua kebebasan. Pertama, nan bebas, bara'atan minan nar, bebas leq api nerake. Wa bara'atan minan nifaq, kedue bebas leq sifat munafik. Apa ni dengan Yahudi nu dia mendengar cerita Nabi, qalu sadaqta ya Muhammad, benar engkau wahai Muhammad. Malik kan beketuan, kadang sekeq ya ketuan Muhammad nani. Apa ni? Beketuan, yang buka beriman nani mu jawab paksikan sekeq ni. Walimaftaradallahu ala ummatika as-saum thalathina yauman. Ye kembeq gawen puase nu 30 jelo tente suruq umat Muhammad tu ni. Qala, bejawab Nabi Muhammad, inna Adam alaihissalam, papuq laeq saq aran Nabi Adam, lamma akala minas syajarah, yen saq kelur buah-buahan, baqiya fi batni miqdara thalathina yauman, meruq leq dalem tian. 60, 30 jelo. Sangkaq make lamun umat Nabi Muhammad jaq 40 jelo, meruq napi saq medaran. Sangkaq luqmatun ya'kulu minal haram lam tuqbal minhu sholatan arba'ina yauman. Sai-sai daran barang haram, mutamaq juk tian niki 40 jelo berkisar leq awak, make 40 jelo nun ndeq teterimaq sembahyang. Ndeq teterimaq sembah, ye surun, tesuruq paling penting jaga adalah urusan perut. Urusan perut, lantaran lamun perut tetisiq siq barang-barang hande ye berpengaruh juk masalah ibadah juk akhlak manusia. Sehingga Dato Udin doang kan basen beliau. Napi basen beliau? Binatang seno araq empat, due saq benaen empat, due saq benaen due. Araq saq cemburu keras, araq saq ndeqn bedoe cemburu base. Mbe binatang saq ndeq bedoe cemburu benaen empat no bawi. Lamun dengan girang kakan bawi no timan jaq saling tukah senine ndeq pian jait. Nare sifat cemburu. Ande ne teganggu senine bawi no ndeq pian selo. Laguq lamun boteq, lamun teganggu senine jaq, mun ndeq mate dengan ganggu senine ndeq puas. Boteq nggih. Laguq jarang araq dengan kelur boteq unin bawi saq biase. Ya ampun, leq daerah-daerah bat dengan Kristen anu hakakan bawi, ya ampun, ampah dan irup timan senine saling gaweq kance dengan jamaq anu. Nggih. Terus saq due benaen niki puyuh dait manok. Nggih. Lamun manuk sipat niki adalah pemurah. Dait keras cemburuan. Sawung niki nggih. Keras cembu. Coba nani tering di senine maraq mamelan mun ngamuk menu terus melage nggih. Dait kedue sipat dia pemurah nggih. Demen apa rano? Demen mau makanan kut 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 tunian. Sering makone kelema awak kengan tetu ni hadis ni one. Sawung ni pemurah, angka jamaah laki muda kepen ni pelit lalu jok sebini binian. Ye girang ye pemurah de keras cembu. Salenge leq sipat binatang saq due nae niki adalah puyuh. Kambe puyuh dikenyekan beberayan ya, masya Allah, sepiring kita berdua uni. Terus demen wah anu barang kance senine ande meninggal mau betelok seduaan milu ngarem. Pokoknya kita hidup bersama-sama uni, susah bersama-sama, senang kita jalani bersama uni. Tatkala nuah nganak, demen nuah nganak kanda uni, side rung anam, aku jak leboyaq mame lain uni. Ndaraq cemburu, lalun boyaq mame lain semame jari runguq anak. Ya ampun, base Dato Odin, leq din girang bing bije jari, saq kodeq nu kelur. Kalau puyuh ade saq ndeq bersipat, maraq sipat puyuh. Au bele gizi no ni. Laguq sipat niki lengeq mutanu niki. Ye lengeq akibat niki. Sehingga ndeq mede akhlak lemaq timan beberaye-raye, ande saling tegal, be sudah beraye, ande saling sirup, ndeq pian jari apa-apa. Nggih. Ye base Dato Odin niki nggih. Ye base Dato Odin. Kamun bau jadi ndeq bing kanak-kanak kocek niki telok puyuh. Ye lengeq lalu sipat. Mbe sugul baruq. Kisah baruq niki, eleq dengan saq tesuruq puase 30 jelo. Jari Nabi Adam tesuruq, umat Nabi Muhammad tesuruq puase 30 jelo, si saq batato leq apa aran niki Nabi Adam no waktu saq kelur buaq khuldi meruq eleq tian 30 jelo. Jari tiang pelungguh sami teperentah lapah 30 jelo, laguq tebit bekelur malem. Tafaddulan minallahi ta'ala. Nabi Adam jari engkah tu kelur apa-apa, wanyo penok gentian. Tiang pelungguh jaq tebit bekelur kemalem, ye manik Allah, "Kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul aswadi minal khaitil abyadi minal fajr." Pade bekeluran, pade bekakanan, gaweq napi jaq mele gaweq selame ndeqman nampak benang bereng eleq benang putih. Kenapi kenen benang bereng? Niki adalah pajar kizib. Pajar kizib. Napi kenen pajar kizib nu? Mut paran wah araq subuh tenang, tengah malem peteng malik. Ya, pajar kizib. Nyari sampai kenen benang putih, yaitu nampak pajar yang asli. Nah, pajar sidik karang nggih. Pajar tetu anu. Nah, iye to sembahyang terus tiang pelungguh sembahyang subuh. Ala khalqi, jarin ada kemuliaan dari Allah, karunia di Allah. Qalu sadaqta ya Muhammad. Benar engkau Muhammad. Akhbirna ma thawabu siyami ummatik. Coba bercerita pahalen umat dem saq puase. Yunin dengan saq Yahudi beketuan, qala ma min abdin yasumu min syahri Ramadan, mbe jaq juaq dengan saq puase leq bulan Ramadan, yauman muhtasiban. Setiap hari jelo niki ini dengan ikhlas leq bulan Ramadan, illa a'tahu Allahu ta'ala sab'a khisal, kecuali dengan saq puase niki tebing tujuh perkara, kemuliaan pituq perkara. Pertame, tiang pelungguh sami nilain dengan puase niki, yadzubul lahmul haram min jasadi, awak niki lamun araq tame barang haram, ie jari hancurang daging-daging, darah-darah yang haram saq araq leq awak. Niki hikmah dengan puase. Sangkaq mele girang puase nggih, araq ndeq taon saq haram lamun tame jok awak. Ie jari hancurang daging, ie jari hancurang daraq saq araq leq dalem awak. Wa yuqarribuhu min rahmatih, dait tican rapat jok rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan saq puase, lebih-lebih leq waktu saq bebuke. Ie taon berkat, ie taon makbul doe waktu saq bebuke. Kemudian malik, wa yu'tihi khairal a'mal. etican sebagai sebaik-baik amal. Ia pun seluruh amal niki kan waraq jelas pahala. Balasan jelas, kullu amal ibni Adam lahu. Setiap amal anak Adam nu baginya. Arti niat doang ya tuikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun saq lainan jaq mun wikan sekian pahala, sekian pahala mun wikan tebaraq ada nasi Nabi. Kalau lamun puasa illa saum, kecuali puasa, fa innahu li, lamun puasa jaq wa ana ajzi bihi, Allah Taala ya balas dengan mak de taun berminta tebal, maka upaq dengan saq puasa niki tican sebaik-baik amal. Wa yu'amminuhu minal ju' wal atas wa yuhawwinu alaihi adzabal qabri. Lemaq jelo kiamat, waktu saq teperenjak tu leq padang mahsyar. Mbin peteng, mbin panas, mbin lueq kance teleq manusie zaman Nabi Adam sampai jelo kiamat, berembin tetande lapah, berembin tetande beleq ngenem, laguq karena sebab saq puase tu tetican kah meleq ngenem, kah lapah. Ye hikmah dengan puase. Ndeq taq meleq ngenem, sementare kan wal yaumul akhir summa haulul mauqif, yaumul akhir. Hari kiamat, kemudian haru-hara hari kiamat, nyanter dahsyat saran hari kiamat, de teperenjek 40 taun nun de toh teketentuan, nu api si mebekelor. Napi si taq ngenem nike, araq dengan jauq botol lemaq jelo kiamat. Si taq jauq aiq botol Aqua. Enggaq, anu niki puase, ye si tiaq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian malik, wa yuhawwinu alaihi adzabal qabri, yang teringanan azab kubur nendah. Den ia mau ambo siksen kubur, wa yu'tihi lahu nuran yaumal qiyamah, yang tican cahaye jelo kiamat, hatta yujawiza bis sirat. Tican cahaye, tican dilah sehingga ia jari tangon lampaq eleq titi siratal mustaqim. Wa yu'tihil karamat bil jannah, yang tican mulie malik eleq dalam surga. Napi kemuliaan? Yang tican bersama para nabi rasul di dalam surga. Wa may yuti'illaha wa rasulahu. Sai-sai taat ojok Allah dan Rasul, artinya sai-sai puase karena taat kepada Allah, taat kepada Rasul, fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Nah, iye kan jaq tepebareng lemaq jelo kiamat. Para nabi, para rasul. Sai niki dengan saq puase karena Allah. Napi unin dengan Yahudi niki terus, "Sodaqta ya Muhammad, benar engkau Muhammad. Laguq nani penutup pengetuanan keni Muhammad becerita apa. Fa akhbirna ma fadluka alan nabi." Coba cerita apa beden kemuliaan pelungguh kance nabi-nabi selain. Ye unin pertanyaan dengan Yahudi, apa araq beden pelungguh kance nabi-nabi selain, bahasa. Dengan Yahudi beketuan. Napi jawaban Nabi? Qala, "Fama min nabiyyin illa da'a ala qaumihi bil halak." Mbe jaq juaq nabi sebelum kaku no. Bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selapuq para nabi no lamun no memuncak kejahatan umat, mun doangan hancur. Mun doan hancur, tancurang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa nunas, sejari bedoe Nabi Musa, sejari ngamin Nabi Harun, wan 40 taun tehancurang kaum nani Fir'aun. Terus kaum Nabi Ad, Nabi Lut, Nabi Samud, kaum Ad, Samud niki tehancurang doang siq Allah Ta'ala selapuq. Kaum Nabi Nuh tepesemones selapuq. Kaum Nabi Nuh. Ndeq naraq madeq selapuq umat-umat Nabi selain no lamun memuncak, tehabis kikis sampai akar-akarnya. Yen tedoe si Nabi. Mun lamun aku jaq, bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ana iddakhartu da'wati li ummati, yakni as-syafa'ah." Lamun aku jaq muk persiapang perbendaharaan doe-doe keniki untuk syafaat umat lemaq jelo kiamat. Yang pun wajib, yang pun sami sadu saran syafaat. Dikanggo de sadu juk syafaat. De saq paling julu nak bebeng syafaat Nabi Muhammad. Paling julu buka syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndaraq dengan bani. Napi bahasa ulama, "Wa wajibun syafa'atul musyaffa'i Muhammadin muqaddama la tamna'i. Wajib tiang pelungguh sami sadu dengan 100%, ndeq kanggo ragu tan araq aran syafaat lemaq. Muq saq kedue wajib pesadu lendah, saq paling julun bukaq syafaat adalah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan terjadinya? Eleq jelo kiamat, dua saq teperenjek 40 taun tundi. Siq lelah laloq 40 taun akhirat. Sejelo to 1000 taun dunie. Muq kali 40 taun, ye momot to, ndeq naraq tangom, ndeq naraq dilah, ndeq naraq atep. Kecuali dengan saq kembe, saq bedoe atep niki jaq dengan saq tican naungan, saq pituq macam kelompok golongan. Termasuk di antaranya dengan saq saling kangen karena dengan saq selalu mencintai tempat sholat berjamaah, yakni masjid musalla. Ye saq mauq naungan, mun ndaraq naungan, sehingge ye ampun dateng anget jok Nabi Adam alaihis, tet boyaq Nabi Adam, mut lalo lampaq selapuq boyaq Nabi Adam. Kengoneq lampaq tesebut dalam hadis nu 1000 taun ampun bedait Nabi Adam. Ape ni bedait Nabi Adam? "Ya Adam, anta abal basyar." Weh Nabi Adam, side aran jari bapaq, jari bapaq selapuq manusie, unie. Aoq, aku memang jari bapaq selapuq manusie, unie. Ape kemele? Ndenga jok Allah Taala syafaat, adeq sekembe, adeq saq aru teproses, adeq aru tehisab. Adeq ande ketame jok surge, alhamdulillah. Ande ketame jok surge, anu, jok nerake. Adeq no yang penting engkah lelah lalo eleq padang mahsyar, unin pakse jok Nabi Adam siq lelah. Napi jawaban Nabi Adam? Unin nafsi, nafsi, diriq ndeq tao aku ni. Sengaq laeq aku mauq salaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape tem salaq Nabi Adam, tebalaq kerapat jok lolon khuldi no laguq muq kakenan base Nabi Adam ndeq bani bukaq syafaat, lalo jok Nabi Nuh ni. Nabi Nuh malik laeq, lalo lampaq niki disebut dalam hadis masih 1000 taun lampaq, lebih kengoneq telampaq jari. 1000 taun jok Nabi Nuh alaihissalam. Napi base Nabi Nuh atau bedait, ndeq bani bukaq syafaat aku laeq 1000 taun kurang 50 tek ngamarin maraq 80 mauq umat tek nin mele beriman. Siq pendaq muq tunasang adeqn tehancurang siq Allah Taala. Engkah tehancurang, topan dateng. Tehancurang jari kaum Nabi Nuh alaihissalam. Ndeq naraq madeq niki. Kaum Nabi Nuh alaihissalam malik lalo jok Nabi Ibrahim to base. Base Nabi Nuh, Nabi Ibrahim laeq. Mut sebut Nabi Ibrahim lampaq ataupun 1000 taun ampun bedait. Napi base Nabi Ibrahim demi baraq antan keluhan saq tiang pelungguh sami hadapi leq padang mahsyar, ape basen? Ndeq semal aku bukaq syafaat, wah mauq berugung laeq base. Wah mauq, aran Nabi waktu saq tekawin Nabi Ibrahim, Siti Sarah nu wan pileq jari mame pilihan jatuh kepada Nabi Ibrahim, mun tejauq leq jok Mesir, di tengah perjalanan aran Datu Zalim, mun tebukaq saini unin semeton, base ndeq kene sembinian laguq dalem angen semeton Islam. Ye ampun ndeq bani bukaq syafaat Nabi Ibrahim. Anggelar laguq kali Khalilullah, kekasih Allah, kan tepilih jari Allah, jari kekasih Allah. Sehingge waktu saq telakoq, ya, tecabut nyawe siq malaikat Mungkar Nakir, siq malaikat Zaban, napi, malaikatul maut. Nani tesuruq cabut nyawe. Wahai Ibrahim, siq Allah Taala unin tekene siq malaikatul maut. Oh, engen aku mun piaq gelar aran Khalilullah, kasih Allah, masih ne mate siq Tuhan unin. Ndeq ke mate unin. Mun lalo tem ngelapor malaikatul maut. Eh, malaikatul maut, meni base Nabi Ibrahim unin kan mun piaq jari kasih Allah. Masih dengan kekasih ne ye mate unin. Baraq antu, lamun mele bedait kance aku jaq proses harus melalui mate. Lamun ndeq mele bedait kekasih mejaq terus hirup pun ketuan. Lalu malaikat, due pilihan nani Ibrahim unin. Lamun mele ndeq bedait kance kekasih jaq tebeng irup unin. Laguq lamun ye mele bedait kance kekasih jaq melalui mate jalan. Ye pun bedait kance Allah Taala. Oh, ye mate aneh meno base Nabi Allah Ibrahim. Ye pun kematian itu adalah jisrun, satu jembatan, satu penghubung, yusilul habib ilal habib, yang akan menyampaikan kekasihin juk kekasih. Sangkaq ie ampun mele mate Nabi Ibrahim, wan saq tebaraq entan ie ampun nyaq bedait kance Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Terus napi base Nabi Ibrahim tu, Nabi Musa lai base. Nabi Musa lai temalik lampaq 1000 taun bedait dait Nabi Musa. Ape base gelar? Wahai Musa, side gelar Kalimullah, tao ngeraos kance Allah Ta'ala. Setan doang tao melu tadahang, adeq saq tindingan araq jalan naq tampunang, araq jalan naq terimaq tobat. Mun ani ni manusie saq meni kelueq ni ngendeng juk pelungguh madem saq tao raosang juk Allah Ta'ala, adeq taru teproses. Napi jawaban Nabi Musa? Eh, gamaq ndeq bani base. Ndeq bani buka syafaat kembeqn. Laeq aku ndeq wah teperentah mateq manusie, muq mateq kibeti sekeq ie ampun ngalih juk ketu. Taoq Nabi Ayub do dese Madian. Do Madian lain ngalih Nabi Musa mengasingkan diri adeqn ndeq temateq siq Fir'aun. Ndeq wah teperentah siq Allah Ta'ala base, maaf, ndeq bani buka syafaat. Dait laeq umat tetu muq adeq leq padang teh, 40 taun base. Ndeq bani buka syafaat aku, aluh Nabi Isa belai aluh tu base. Ie ampun lalo juk Nabi Isa masih lampaq 1000 taun. Ampun bedait dait Nabi Isa, wah tebedait dait Nabi Isa. Napi base jawaban Nabi Isa, maaf, bae aku ni teparan inaq berzine. Aku ni teparan jari anak Tuhan, ndeq semel buka syafaat, base Nabi Isa alaihissalam. Lalo juk Muhammad tu base nie ampun teinget juk Nabi Muhammad. Mut lalo boyaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ape base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ha ana laha. Oh, aku nie, igu mane? Ie aku jari buka syafaat, base Nabi. Ie ampun lalo sujud juk bawaq aras Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabi Muhammad. Ie ampun terus tunas. Ie ampun mulai tebuka syafaat. Ie ampun teparan aran syafaatul uzma. Jari mesaqan paling julu Nabi Muhammad kanggo buka syafaat ndaraq dengan lain, ie ampun wajib pesadu tentang syafaat nu ie tetu, dait saq paling julun buka syafaat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie permintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki jaq ndeq maraq umat Nabi saq laeq. Umat Nabi saq laeq mun doeang umat adeqn celake, adeqn hancur. Lamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tedoe adeq saq mauq syafaat. Hadirin jamaah sekalian, masih waktu kan sekediq ni. Lemaq ke juk pekih niki, kenuh kisah doang nggih. Ha, mangkin sopoq waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedatengan siq dengan Arab Badui niki jaq. Baruq sai dengan Yahudi niki jaq Arab Badui dateng. Jaa A'rabiyun ilan Nabi alaihi salatu wassalam. Araq sopoq dengan Arab Badui. Ape kenen Arab Badui? Arab gawah. Dengan gawah. Dateng juk Nabi sallallahu alaihi wasallam mun beketuan. Mun bebase dengan Yahudi nu becerite, "Inni aslamtu." Aku ni waktu beriman, waktu Islam, Muhammad. Laguq fa arini syai'an azdaduhu bihi yaqinan. Mu cerite aku maeh amalan, adeqn saq sere beromboq. Anu atau cerite aku maeh ruen bukti saq jari nabi, adeqn saq sere beromboq mantep keyakinan leq dalem ate. Yunin dengan saq Badui niki beketuan juk Nabi. Qala, "Ma turidu?" Ape memeleq base? Oh, saq muq mele jaq, "Ud'u tilka syajarah." Adeqn maraq niki menu kubur atau bonot tie. Bonot. Adeqn endeng suruq bonot tie menghadap juk bulu muni. Juk julun Nabi. Suruq kayuq tie menghadap juk julu. Araq dengan tao kire-kire? Lolon kayuq nomo suruq lampaq juk to hadapan Nabi. Laguq karena Nabi niki ampun tekuatang dengan jari Nabi niki adalah tekuatang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mukjizat. Napi basen ulama, "Bil mu'jizati uidu takarruma wal ismatul baqi li kullin hutima." Basen ulama, "Bil mu'jizati," dengan beberapa mukjizat, uidu, ye sin tekuatang para nabi, para rasul, takarruma, sebagai sin tepemuliaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ismatul bari, dan pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat al-bari. Nggih. khutima, tertentu ojok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi penutup para nabi. Jari enti cah Allah Subhanahu wa Taala mukjizat. Napi aran mukjizat? Perkara yang luar biasa yang terjadi eleq para nabi rasul. Lamun dengan jari calon nabi rasul masing kanak, ie aran irhas. Lamun eleq dengan soleh, ie aran karomah. Contoh laeq nggih, Datoq Lopan. Wan tundang tu bengkel zikir, besentulak. Terus dimin wah tundang besentulak, nani selapuq jamaah pade taq nganjeng, yat hormat juk baginda Nabi base. Nganjeng pade besentulak, naraq sekeq jaq ape unin, aku jaq ndeq nganjeng Tuan Guru unin. Ndeq mele nganjeng momot. Adeq mane mun ndeq mele nganjeng jaq adeq tipaq besentulak sampe akhir besentulak, sampe tesatu, sampe noleq Datoq Lopan dateng balik, dateng dengan ngelapor juk Datoq Lopan. Datoq unin oneq dengan ndeq mele besentulak no masih teguq buet tentu ndeq tao tuis. Ndeq tao tuis, nah niki kekeramatan Datoq Lopan, angkat tiang pelungguh sami, lamun tetenaq nganjeng beserakal, berselawat juk Nabi, dendeq bae ndeq nganjeng laun seolah-olah maraq dengan ndeq cinte juk baginda Nabi. Lantaran beselawat niki kenyeket hormat baginda Nabi, mun apalagi tersebut kelahiran Nabi jaq tesuruq nganjeng sebagai penghormatan, guru dateng doang tesuruq nganjeng, dengan mati nganjeng, tejauq tepungkuq tesunatan nganjeng, lebih-lebih malik lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dendeq bae dengan nganjeng. Niki rung kekeramatan para wali. Kemudian jari, lamun ie kemeleq jaq base Nabi, coba pat uha, empuhan, kirim salam metu suruq si Nabi dateng juk ketu menghadap pun. Fazahaba, melampaq Arab Badui niki, faqala, "Ajibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kayuq ie jawab panggilan Nabi, tesuruq kempuh dateng juk baginda Nabi. Mun terus kayuq ne famalat ala janibin, mun petengeq diriq juk kanan, sugul akan satu kanan, petengeq kiri, juk kiri malik, sugul akan juk kiri, malik juk lauq, juk deba, sugul selapuq akan, mun lampaq lantung akan anu juk menghadap juk baginda Nabi. Terus wah petoq selapuq akan mu berhadapan kance Nabi, langsung di hadapan Nabi, mun bace due kalimat syahadat. Mun bace due kalimat syahadat. Juk baginda Nabi sallam, ape ni dengan Badui ni terus, "Hasbi, hasbi, hasbi." Cukup wah ya Rasulullah, cukup wah, mantep wah keyakinan base. Suruq ne tulak malik ku ni. Fa amaraha faraja'at fadallat uruqaha fi dzalikal mawadhi', mun tulak. Terus kayuq nu lampaq lantung akan, embe hataq oneq lu nyusup, nyusup, nyusup akan. Semastawat mu nganjeng terus. Ape ni dengan Arab nu? Faqala Arabi, "Idzan li ya Rasulullah." Ya Tuan kaji, ya Rasulullah, izinang kaji. Fa uqabbilu ra'saka, adin adeq siruq mue muni. Malik wah sesiruq mue, malik ngene ngijin, adeq siruq naen muni. Malik wah nasiruq naen, malik adin siruq na, ya Rasulullah. Faqala, "Ata'dzanu li an asjuda laka?" Apakah yam izinak lamun ka sujud juk pelungguh, ya Rasulullah? Base dengan Yahudi nu si melet, si cemoh, si syukur, menun tan tebing teperituq ruen mukjizat na, Nabi. Yang pun manik Nabi. Nabi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, "La tasjudu li," dendeq sujud juk aku, "wala yasjudu ahadun li ahadin minal khalqi," ndeq naraq dengan kanggo ya sujud juk manusie, juk manusie, sopoq sepeleng dengan seno ndeq kanggo sujud juk manusie, "walau kuntu amiran ahadan," laguq lamun araq jalan dengan kanggo ya sujud juk manusie, "La amartul mar'ata an tasjuda li zaujiha ta'dhiman li haqqiha," niscaye dengan nine selapuq ne teperintah sujud juk semame. Siq beleq lalo hak juk semame. Ie manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki kisah jarin. Hadirin jamaah sekalian, maraq niki ruen pedulin, ruen tetekangan siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingge para nabi laeq nu mun tunasang umaten jangke Lamun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nie jaq beda nggih. Mun adeq doa niki untuk syafaat tiang pelungguh sami sebagai umat. Ka syukur tiang pelungguh sami, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan, dan demikianlah kami jadikan kamu semua itu sebagai umat yang wasaton. Pertengahan. Napi kena pertengahan? Umat antara Yahudi dan Nasrani. Lamun dengan Yahudi niki pira ribu nabi mun mati. Lamun dengan Nasrani ndeqn mati para nabi, para rasul, laguq mun piaq jari Tuhan. Mantan Nabi Isa, sementara tiang pelungguh ndeq mati nabi, ndeq piaq Tuhan jari rasul, sambut sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, mut ikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Litakunu syuhada, ada jari bukti, jari saksi tiang pelungguh sami untuk manusia umat-umat Nabi saq laeq. Wa yakuna rasul alaikum syahida, dan adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam atas kamu semua nabi-nabi niki jari tepiaq jari saksi lemaq eleq kaum-kaum nabi saq laeq. Tiang pelungguh saq jari umat Nabi Muhammad ajaran untuk menyaksikan kebenaran risalah-risalah nabi-nabi saq laeq. Nah, niki ruen nggih tetekangan siq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur tiang pelungguh sami saq tepiaq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.